Čus ľudé, vítam vás Fantomas a vítam vás u tejto takej indie rýchlovečky, aké to poslednej dobe u mňa ve zvyku, a táto indie hororová hra sa nazýva Dead Lab. O to asi vidíte, že či to tumíte. No, to som čítal, je toto hodne krátka hororová hra, takže počítam takých možno 10 minút a možno to bude už za nama. Takže našťastie, my som tak sprostý a stáhal som trošičku vícej tých her, takže teraz by som ich miel všetky natočiť, tak sa rýka jedným vrzem. No, bez dalšího oného sa pustíme hned do hrania. Pôvodne som miel v pláne vydať... To je nejaká myšička, no, oceklí ho sa asi chudiatko. No ale toto som chcel pôvodne, som miel v pláne natáčať Midnight Mana. Lenže bohužel, sehnal som verziu stáhnutelnú, neviem či som tak blbý, ale skôr asi to si myslím. Teda ukážte mi 1. apríla, no. To si fakt zemia ďalte prdel, ne? Jasné, stávaj, niečo sa dodrbalo, musíš ísť, to je okamžite spraviť. To má zaujímavú kožu. Ale hlavne by mňa zaujímalo doprčiť, proč má ona, proč spí v rukavicách. No ale toto vlastne, neviem, či som to dokončil. Proste, jak som to nahrával som to vlastne včera v noci. Lenže, bohužel, jediné, co tam bylo vidieť, iba takú veľkú zelenú čmuhu. Bohužel, je mi to ľúto, takže skúsim to ešte raz nejak, ale neviem, jestli sa mi to podarí. No, ale nebudeme kecať. A ideme na to. Ideme loviť z rúdičky. Tak, ukáž to. Či sa rozžíja baterka, more? Ja neviem, či sa rozžíja baterka. Úplne v prdeli. Mám nejakého borca. Aha, pekné lakírky. Tady asi... Moment, tady sa dá nejak vystúpať? Nedá. Nedá, odrbali nás. Tak ja nevím, jak si tu poslúpnosť. Asi sem fakt úplne jeli to... Na co tu máte dva hajzl papíre? To mi vysvetlíte, to je akože jeden nenáhradný. Veľce zaujímavé, rozbité sklo. Čo je tá naša hlavná postava taká škaredá? Alebo co sa tu dílo? Nechápu, nevadí. Ťuky ťuk. No, ču to zrazu ide. Schválne, co sa dozvíme? Hlavní centrum, no to, no jo. Kam bieli ty myši? To piči. Ty kurvy hnusné. Haló, obsluha, vymeniť žárovku. Ale rýchlo. Ešte šťastí, že mám batérii. Akurát som sa otočil do háje, co... Ja ťa jebem, ja nic nebudu zdvíjať. Niečo vám tu popadalo a ja tu mám zbírat. Je tak, aha. Počkať, moment, vlastne však... Aha! To sem sa divuje, proč to mám táhať? Sem to potáni, ty šuline! Tak, vidíš, to je tady vedľa tých krámov pekne. Tak. Co s tým hýbeš, kurva, jen to sem toho sa nechytaj. Ježišmaria. To sú odborníci, panečku. Třísť do toho a poprdeli. Aha, akorát ja som taký tupý, že to asi, no, že si myslím, že to vyskočím, že jo? No, a jasné, co bych si to nehodil na hlavu. Ježišmaria. No, vidíš, ani mňa to nebolelo.
Co robí? Co robí ten blbec? Je tu se nějak zvětšilo, ne? Počkaj, hop, hop. Neprejádzuj to ty, šulíne. Drž. Drž, super. Hodný. Žižmar, jasný, to se úplně na piču manipuluje. Je to nebude podle mě toto na 10 minut. Tak, šik. Tak je hodný to noušek. Tak je hodný. A tak je blbej. Kurva. No, už jsem zalekl, že jsem se tam zasekal. Skážný Magore, ježiš. Toto je ta najtupší postava, jakou jsem kedy viděl. No. Vala panu bohu na nebesách. Tady nic nemáme, také zajímavé, ne. To, kde jsou ty bubáci? Tak, super. Co? Aha, tady si asi na upevnění moc záležet nedali, že jo? Co to meleš? Nevím, nerozumím ti ani píču. Co? Sprint? Na co mě bude sprint, pro boha? Můžu jebat celý sprint. Door locked. Co zas máš, do boha? Se tam nějak dostat. Aha, tady je ona, tot. Jaj, Thomas, Fantomas, ty jsi slepý kokot. Tak, vidíš to. What the fuck, au! Co je? Do prdele! Co? To máme pešího. Dík, a to byla krásná rana. Pěkně do šišky, pěkně do čumáku. Má to dobrý zvuk, ty kokso. Škáp ty hajzle. Kurva. Jen tě rozbil... Jen tě zlikvidoval jak svíňa pítel šrotu. Aha, máme tady strady do... Aha, ano. Kurvy! Ha! Stala Vista, baby Vista. A stala Vista Windows 8. Teď co máme? Po schodíky hore. Kurva, jak to, že mi to laguje? Co to je toto? Open please, thank you. Kam se jebeš? Přesně mírená. Strela do palice, všecko je vyřešené. A proč mi to, tak seká? Já nevím, v poslední době mám jakýsi problém... Děkuju, vážený pane. Jste láska. V poslední době mám jakýsi problémy s tím počítačem, Doricí, co jsem si všiml. Aha, nemůžem to vzít, pokud nemám tu určitou zbraň. Aha, to je sexy. Tady nikoho nemáme. Nikoho tu nemáme. Nevím, nějaký beton, či co to je. Taký Azimov, či co to je, tady se někdo hrát lepící pásku. No říkám beton. Kde mám tu lepící pásku, že bych to přilepil? Nedá se to vzít, no škoda, no. Joj, ty mrcho! Pádo do piči. Prebijeme pěkně. My jsme to vlézli zase do boha. Jaj! Paráda, tak se mi páči. Co to máme? Dvere aktivované. Otevříte. A moje angličtina fakt stojí za to teda. A tady máme další náboje. Tady co je? Lekárnička. Výborně, dá se může hodit. Kaž? Nedá se vyskočit. Nevadí, no. Jdeme ještě hned tam pro ty, ne? Máš smolu. Asi je všetci ostatní. Kurva, proč mi to tak mrzne? To mě fakt zajímalo. To mě doma je štve. Už takáto laučka hra, jak je toto, hlavně na tým Unity engineu. Duhá je, že mi toto může ještě sekat. To ti káza vypnout světlo. Že toto mě ještě může sekat, to se ne...
Ten normálne výsmiech v modernej dobe. A výsmiech mi je... Možno. Tak. Otvárajte kasíno. V kapse mám pepíno. Haló? Je tam niekto? Ponúknete mi aspoň kakao? Aha, to musíme na tom, to musíme ja prebíjať, no to je pekne v piči. Kuk! Kuk, ale sem lemra. Kokos. Tvoje lavňovú brokovnicu, ja s tým netrepím ani pavúka. Kde sme? No jasné, no. To by nebyla normálna hororovka, kurva, keby... Ej, ale ja som si všimol, že mi nejde zapnúť baterka. By nebyla hororová hra, kurva, kebyže sa niečo pod, pod našima pahýlama nepropadne. A keby nám to samozrejme neiskryli poistky, že jo? Opina, tuto sa mi nelúbi. Jeden, druhý. A poradie, pánové. Na všetkých sa dostane. Pro každého mám jeden brok zdarma. No jo, na tebe som zapomnel. Nej sa. Je tu ešte niekto? Kto chce brok do hlavy? Nikto? Fajnovo. A tady ste. Tady ste, pánové. Jeden. A dva. Aha. Moment, ja si prebijem. Tady, no, vidíš tu, dočkal sa sno. A, práve niekto došel. No, Peťa, nazdar. Akurát došel môj brácha. Chalani, po jednom dochádzajte za mnou. Tak, výborne, ja blbec som vypadal aj tú poslednú dávku, že jo, ešte šťastie, že tu nikto po mne už nejde. Haló. Open. Nieco sa bude... Aha, dobre. Ajajaj, tady cítim prúser. Tady cítim prúser. Haló, dochádzam v míru. Oho. Tak, toto sme posrali. Tak, poď teda. Ty sa po... Jo, tu už je konec? Šmaria, pánu Šuligach. Ježiš, Maria. To som nečekal, že to bude až takýto, akože krátky... Krátky koneček. No. Bohužiaľ, no. Nevadí, no, jestli... Ríkam, strašne sa omlúvam za to, jak to lagovalo, neviem, proč to robí. Skúsim sa s tým nejak pohrať, dúfam, že u tých ďalších už to delať nebude. Každopádne, jestli sa vám videjko ľúbilo, dajte mi like, dajte mi odbier, komentár, cokoľvek. A uvidíme sa pri ďalším Let's Play. Čaute.